Nagaland laga senior congressman KK Sema Congress Party para resign hoise. Tai laga resignation opor jankari lobo nimite NLTV para jai kena huda hudi kurise. Tai laga party para resign kuria koi kena hudia homoi KK Sema janaise ki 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 organization hobi kamyab hobo mon thakile leaders para party ke ki jan ase itu sob janibole lage, bhal para structure hobo lage koise. KK Sema political issues opor kotha koa homoi KK Sema koise Naga manu laga jivan to bishi sal para barbad hoi kena ahi ase fractions khan laga illegal taxations nimite. Aro itu sat sat bishi manu para Nagaland political mamla opor juldi samadhan anibole mang kuri ase. Aro itu koise itia chuli thaka negotiations khan NSCN-IM para sachai to itia tak adha adha dikhai kena adha lokai kena ase koise. Nagaland State Legal Service Authority Member Secretary Victor Sema para Wednesday din State Office Kohima te program loa homoi janaise office khan bi shamil thaki kena NSLSA helpline number launch kurise. NSLSA PRA Ketoleno Nihu para press release te janaise itu helpline number to Pradesh te janta khan aru rural area te thakia khan toll free number legal aid services aru dibole karan khulise koi kena janaise. Desh pura te National Vaccination Day loa homoi Nagaland laga alag alag district bi vaccination aru public health laga awareness dibole Wednesday din National Vaccination Day manaise. Kohima to Conference Hall of Chief Medical Officer CMO te manise. Central Vaccination Day laga theme to "Vaccination Works for All" thakise. National Vaccination Day mana logote India's Triumph Against Polio commemorate kuri kena India sorkar laga Pulse Polio program bi manaise. Dimapur Municipal Council aru environmentalist Ronika Michio mili kena Tuesday te City Tower Dimapur te thakia road dividers laga repairing kam shuru kurise. Michio para koise poila to road dividers khan to ita para banai kena thakise, to bishi bar gari khan para ahi kena bhangai de, hoilebi itu time to, this time to boulder dhali kena banai ase koi kena janaise. Department notification dia opor te government elementary schools khan sob laga DEOs aru SDEO school heads khan ke government elementary school bacha laga uniform bodli hua opor yad dilaise. Itu rules khan follow na kuria to aru notifications violate kuria khan laga opor disciplinary actions ahibo koi kena janaise. Nagaland University laga fifth convocation ceremony thakise Thursday din Zunheboto te. Pradesh laga Governor Professor Jagdish Mukhi para itu ceremony te chief guest thakise. Higher Education Tribal Affairs Minister Temjen Imna Along aru Rajiv Gandhi University laga Arunachal Pradesh laga Vice Chancellor Professor Sagit Khushwaner ceremony te chief special guest thakise. Samagra Shiksha para Health and Family Welfare Department, TPORC aru Sound Beats Delhi logo mili kena Thursday din Tobu Town te special needs thakia bacha khan karne assessment camp rakhise. Assessment te sorkar aru private schools, elementary schools para mili kena 300 nishina alag alag health checkups karne ahishe. School naja bacha khan bi itu checkup te ahishe. Dimapur Police para Wednesday din Dimapur Railway Station te drug peddler ekjun ke dhurishe. Itu drug peddler logo laga hat te 13 kg laga contraband ganja thaki paishe. Dimapur Police para drug peddler ke police para Dimapur Railway Station te routine checkup kuria samai dhurishe. Drug peddler laga naam to Bijoy Debnath ase aru tai Assam laga Hojai district para ase koi kena jani paishe. Nameirakpam Loken Singh Manipur Pradesh laga Congress President Manipur te Congress bia para haria nimite tai laga zimidari lui kena Congress Party laga resign kurishe. Tai laga resignation to Congress laga interim President Sonia Gandhi para panch ta states laga party chief khan laga resignation mang kuria piche te ahishe. G23 leaders khan koishe collective aru inclusive leadership para hi paribo Congress Party ke uthabole. Itu kotha to G23 leaders khan Ghulam Nabi Azad laga ghor te Wednesday din panch ta States Assembly elections te Congress para poor performance opor meeting kuria te janaishe. Yogi Adityanath para Uttar Pradesh te nutun sorkar banabo thakia to Bharatiya Janata Party para grand swear-in ceremony tayari kuri ase Lucknow Ekana Stadium te. Yogi Adityanath March 21 te lobo nishina ase sham din 5 baji te. Party para invitees khan tayar kuri kena ase aru tate 45,000 manu aru 200 VVIPs khan shamil hobo nishina ase swear in te. Desh laga Defence Minister Rajnath Singh Tuesday Bengaluru te fifth generation fighter aircraft program te seven story building khulishe. Defence Research and Development Organisation, DRDO, para in-house development hybrid technology chuli kena 45 days bhitor te bana ghor bana khotom opor Rajnath Singh para mon khushi kotha janaishe. Iman komti samay te ghor bana toh bhal ase koi kena janaishe. Supreme Court para Wednesday din Centre para Armed Forces nimite One Rank One Pension, OROP yojana toh uphold kuri dishe. Justice DY Chandrachud para head kuria bench janaishe, tai khan eku constitutional kamjor dikhi pa nai sorkar para November 7, 2015 te pension scheme opor jankari dia te. OROP yojana mangishe pensioners karne profit benefits cut off date July 1, 2014 para lagibo. Ukraine te military operations rukhabole International Court of Justice para Russia te hukum dishe. Judges khan para 13 to 2 faisla te hukum dishe. Russia aru other military forces aru Russia para modot dia khan ke military operations rukhabole. Ukraine case darj kurishe Russia para February 24 te hamla shuru kuria olop din piche te. News itya samapt hoi ase. Etu nishina updates karne sai thakibi Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz.